Tabuk sorkar phaima yagulo TNTA hwnwi kaisa committee gothon khlaikha, TUKS ni against o, TUKS bai TNTA naisingmalaiya. Ei IPFT sorkaro, BJP sorkaro, tamo wngkha, tabuk khai montri ni bihik rok, ang bung kailiya, Tribal Welfare Minister ni bihik rok 25/11/2018 o 65 employee no ringwi meeting khlaikha. Meeting khlaiwi borokno 1000 khai per month marnai hinwi bo saklaikha. A jaga TNTA ni president ebong GS President hwnkhe Shankar Debbarma, Kondorpo Debbarma, khe GS borok bai a salo Gita bai kok banglaiwi belai khe walai laikha. Tabuk khai Gita Debbarma versus Shankar Debbarma, hwnkhe Kondorpo Debbarma se wnglai tonglaisio. Wnglaiwi tabuk sai hamlailiya, abono NC Debbarma nuktwi twi nukya, abo hai khe wnglai tongo. Aboni bagwi chwng, obo ekta special news chini thani sokpaijak.